Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите марафон «Сейф АТР». Голос Крыма мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Айдар Муждабаев. Ассаляму алейкум, Гульсум. Ассаляму алейкум. Давайте напомним нашим телезрителям, что на студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссеры их периодически выводят. +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, высказывайте свою точку зрения относительно ситуации, с которой и проблемой, с которой сегодня столкнулся наш телеканал. Первый крымстарский единственный. Нам важен ваш голос. Мы вещаем в онлайн-режиме, мы работаем в прямом эфире. Наши программы как в онлайн-режиме, так и в записи. Вы можете смотреть на нашем YouTube-канале. Подписывайтесь, ставьте лайк. Телеканал АТР большими буквами, латиницей наш адрес. Какие у нас новости, Айдар? Новости Давай для начала поделимся. Новости у нас феерические. Новости, конечно. Такие, как будто с какого-то представления. Такого, знаешь, как репортаж с карнавала. Ну, это, конечно, так мы уже воспринимаем как карнавал, потому что все новые и новые краски, знаете, как в Бразилии. А сейчас вот с перьями пойдут, а сейчас вот это вот слоны там, да, или кто там. Потому что это все больше напоминает шоу, причем такое шоу какое-то глупое, вот честно. Ну вот давай по пунктам. Вчера впервые с начала марафона «Сейф АТР» к нам включился вице-премьер, министр. Он включился не к нам. Он включился к Ирине Соколовой, которая у тебя была в гостях. Я поясню. Ну ты же знаешь, я поясню зрителям. Значит, мы много раз еще в мирное время, так сказать, до начала вот этого всего просили вице-премьера, министра з питань реинтеграции тимчасово оккупированных территорий, да, вот, включиться к нам в эфир и ответить на наши какие-нибудь вопросы. Ну, там была какая-то программа возрождение крымско-татарского языка, еще что-то еще. Но вопросы-то, по ходу, возникали разные, да. И вообще мы считали, что у нас все нормально, и как бы министр человек разумный, и государственник, и так далее, и так далее. Но мы не были уверены, что после прошлогодней всей истории с АТРом, ну, ничего такого больше не повторится. Там, когда пришло Зеленского вмешаться, скандал и так далее. Ну, думали, вот пришел Алексей Резников, разумный человек такой. Ну, сколько я про него слышал от разных, тоже разумных людей. Вот. Но нет, у меня подозрения еще начались тогда, когда он действительно начал отказываться выходить в эфир, включаться в эфир, отвечать на вопросы. Ну, в моем представлении, министр это, в общем, человек немного неравный Богу, да, чуть ниже по рангу. Вот. И я не считаю никакого министра украинского правительства выше, чем любого зрителя, находящегося в оккупированном Крыму. Это совершенно точно. И поэтому, так как он не хотел, вот, когда, ну, потом у меня уже вопросы отпали, ну, то есть мне неприятно было просто, раз человек так относится к тем людям, которые смотрят АТР в Крыму и как бы уделяет время тому, чтобы они прекратили смотреть наш канал, да, и занимается этим, как выяснилось, вот. Я совершаю конкретные некоторые шаги, которые иначе расценить невозможно. Но у меня не было желания с ним общаться просто, хотя... Вот я говорю, это самое большое мое разочарование. Ну, я не то, чтобы очаровывался, но, по крайней мере, я думал, что иначе. Вот, думаю, как, знаешь, как кувалдой ударил, ну, ничего себе, бывает такое. Ну, ударили. Не первый раз нас кувалдой бьют, в общем, мы достаточно прочные. Да, ну и вот, короче, Агинина говорит, села вот, как Гульсум сейчас, и говорит, давай я позвоню, это самое. Я говорю, ну, я тебя об этом просить не буду, потому что мне это, собственно, не надо, потому что для меня это унизительно, когда они выходят в эфир АТР, то есть игнорируют людей, которые в оккупации, а потом, значит, он типа тебе сейчас вот ответит и так далее. Я прямо все сказал, но она поняла, о чем я говорю. Да, ну и впоследствии, как выяснилось, откровенно врут. Да, но она, значит, сказала, я все равно наберу. Я говорю, ну это твое право, кстати, могут запретить, мы же свободные люди все. Вот. Она вот сидит на месте Гульсума, набирает, и тут Алексей Резников вежливый, благодарит нас за работу, Айдер, спасибо там за работу, все. И, в общем, приятный слой, как будто ничего не было, как будто вот ничего бы и не было. Да, я такой сижу, думаю, господи, товарищ Зеленский, произошла чудовищная ошибка. Наш министр заботливый человек. Мы что-то там перепутали. АТР нормально получит финансирование, свою субсидию ежегодную. Мы, наконец, расплатимся с долгами, сможем плыть дальше, делать для Крыма то, что вы хотите. Владимир Александрович, крымскую платформу медийно, так сказать, сопровождать, показывать Западу, что там происходит, продолжать там в Крым сообщать о ваших победах в деле возвращения Крыма.
Вот как бы я так должен был подумать. Но у меня, как вот у того пожилого и, наверное, уже не очень живого русского этого режиссера, не верю. Вот, ну, не сижу и не верю. Я прямо сказал, что я не верю. Вот. Но в прямой эфир такое дело. Да, можно что угодно сказать. Это же нужно потом проверять. Я же могу в онлайн все проверять, что там говорится. Потом сели и проверили. И, ну, одну историю я сразу прям считал просто вот в эфире. Когда, да, Янине еще раз огромное спасибо, потому что если бы не она, я бы звонить не стал. Честно, у меня есть какое-то представление в моей ситуации, о достоинстве меня, моего народа, нет. Мне, если так относитесь, не надо. Ну, она позвонила, окей. Вот. Тут высветилась такая история, что, да, история гениальная. Я не знаю, ты всю можешь рассказать? Можешь все рассказать? Я знаешь, что думаю? Мне кажется, лучше один раз показать, хорошо, чем рассказывать. Давайте послушаем реплику господина Резникова. Продолжим. Верховна Рада прийняла рішення і виділила фінансування на підтримку всіх мовників, що сповіщують на окупованій території не 104 мільйони, а 50 всього мільйонів на всіх. На сьогоднішній день є запит від Чорноморки, це теж кримська компанія, яка сповіщує українською мовою, від Крим Реалії, від Крим Реалії? А їх не Конгрес США спонсирує? Я прошу? А їх не Конгрес США спонсирує Крим Реалії? В мене є запит від Крим Реалії письмовий. Значит, господин Резников сказал, что к нему есть письменное обращение от Крым Реалии, но сегодня господин Притула, главный редактор Крым Реалии, на своей странице в Facebook написал следующее сообщение, которое я сейчас попрошу наших режиссеров вывести на экраны, и мы можем услышать, что именно написал Владимир Притула. Друзі, колеги, щоб уникнути хибних трактувань і зайвих запитань, як головний редактор Крим Реалії одразу поясню, що редакція Крим Реалії Радіо Свобода не зверталася до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України із запитами на фінансування з програми, яка спрямована на підтримку єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР. Також не плануємо цього робити. Ну вот как-то так получается, Резников соврал. Ну, как-то так не получается. Вот это не сходится. Это, знаете, как это вот дядя, дай сигарет, а если не дам, ну, значит, не получилось. Вот, но такая история. И у меня сложные отношения с Владимиром Притулой, вот, давние, сложные и открытые, в общем, публичные, да. У меня есть какие-то вопросы к их реакционной политике давно, я в них публично, что, наверное, делает тоже мне некоторую честь, сообщал и писал. Но здесь я должен отдать должное Владимиру Притуле. И в случае, когда министр Резников говорит, что они подавали заявку на деньги АТР, переведенные в конкурс, а значит, Притула говорит, что нет, я склонен больше верить Владимиру Притуле. И еще и потому, что я немножко знаю американское законодательство в области СМИ. Дело в том, что в Америке, не бывает государственных СМИ. Внутри Соединенных Штатов они запрещены. Ну, не может быть никаких государственных СМИ. Но все государственные СМИ американские, они работают на деньги Конгресса, работают вовне, в интересах правительства Соединенных Штатов. Правительство Соединенных Штатов решило, что в ее интересах иметь свое СМИ. Они сделали от Радио Свободы вот это предприятие, ну, как-то их там структура, да. И Крым Реалии полностью финансируется бюджетом Соединенных Штатов. Полностью. Они 100%, я даже проверять не хотел, они не имеют права в таких конкурсах участвовать. То есть это уголовная статья. Это вот реально уголовное преступление. Просто. То есть если человек, используя там крышу американского американского СМИ вне Америки, еще и где-то там что-то там пытается себе деньги какие-то выиграть, да? Потому что я не говорю про моральную сторону дела, что это субсидия АТР и извращенная таким вот образом в конкурс. Ну, совершенно правильно Притула сказал, это уголовщина. Это американская настоящая уголовщина. Поэтому я сразу не поверил. Но вот Ленур проверил, и Слямов позвонил, потом вот и сразу Владимир сказал, что им придется писать опровержение. Ну вот сейчас об этом Притула говорит. Да. Еще на прошлой неделе председатель Меджлиса крымского народа Рифат Чубайров говорил нам в этой студии, когда мы вели программу еще с Шевкетом, что обращение
от этих ресурсов к министерству не поступало, а наоборот, министерство обращалось к этим структурам и предлагало свою помощь. То есть оснований не верить председателю Меджлиса у меня нет. Но вот оснований не верить Резникову предостаточно. Алексей, к сожалению, вы нам солгали в эфире канала АТР. К сожалению, я вынужден это констатировать. Это вот, пожалуйста. Вот я прошу весь этот кусок наших редакторов вырезать, пусть все посмотрят. Да? Вот. Этого не может быть, потому что этого не может быть никогда. Ну, просто американская СМИ не может участвовать вообще ни в каких конкурсах. То есть я сразу вам сказал, по-моему, в эфире еще, что это был бы первый случай в истории обозримого человечества, начиная с мамонтов, вот, и еще, наверное, какое-то время вперед, когда из украинского бюджета оказалась помощь бюджету Соединенных Штатов Америки. Вот пока я бы тогда просто, ну, не знаю, это восхитительная какая-то история, об этом в Нью-Йорк Таймс надо писать было бы, если бы наше министерство реинтеграции, которое и так дербанит деньги АТР, не хватает ни на что, надо всех поддержать, тут вот как-то всех крымских татар, давайте нам это вот, ну, они немножко потерпят, они терпеливые, они там вообще в депортации были долго. Вот мы другим пока тут поможем, кого соберем, кого обзвоним, да, но, к сожалению, там американцы этого немножко не ценят, таких вот событий, они как-то не готовы получать вспомоществование от Министерства реинтеграции оккупированных территорий Украины. Я обратился, кстати, тоже скрывать не буду, я же все говорю как есть. Да. Вчера сказал, что я буду говорить всю правду. Как Святослав, когда-то князь Киевский. Вот. Кумир мой, детство. Я полководческим искусством увлекался. Вот. И мы не собираемся ничего скрывать о том, что произошло, о том, как вот эти деньги, которые предназначались в бюджете и Минфином, были переданы как субсидии, с кодом субсидий на счета министерства, как они потом вдруг превратились в конкурсные деньги на услуги министерства. А еще Резников вчера не сказал. Да, ну, сейчас много чего будет, наверное, еще сказано, но просто давайте так точечки расставим в этом прекрасном натюрморте, да, а потом начнем уже чашечки рисовать, фруктики. Вот координатики расставим. Координаты стоит в том еще, что, значит, потом обзванивали, как нам говорят разные СМИ, предлагали поконкурировать с телеканалом АТР за нашу бывшую, как им кажется, субсидию, переведенную с одного кода на другой. Да. И, как это ни странно, как это, может быть, не вызывало какие-то надежды, но вот в этом помещении, вот вокруг меня, здесь нет идиотов. Вот так получилось, что идиоты к нам на работу не устраиваются. Вот. А все больше люди вменяемые, цельные, честные и любящие факты. Так как мы любим факты, мы их собрали все воедино. Я их изложил. В общем, это текст мой на «Украинской правде». Я фактически его типа писал, но обсуждали и собирали факты для него все вместе, всем коллективом. Наши телеканалы и другие люди нам помогали тоже. Наши коллеги, которые нас сочувствуют и понимают, что такое проукраинская позиция. Я просто хочу порекомендовать нашим зрителям почитать этот сайт «Украинскую правду». Статья называется «Далеко ведущие планы. Как, кто и зачем душит канал АТР». Мы пришли к окончательным выводам. Там вот все это по полочкам разложено. Там есть потрясающее мнение председателя Верховного суда Литвы. Рекомендую его послушать отдельно, да, который просто школу ликбез нашим чиновникам проводит, как надо относиться к такому вещанию, как вещание в изгнании крымско-татарской период оккупации. Но это уроки в пользу бедных. Я думаю, что этим людям они уже вряд ли впрок пойдут. Но вот все, что там есть, изложено четко, по пунктикам. Прочитайте. Это лонгрид такой, как говорят, длинное чтение. Но там все понятно. Там вся клевета про крымско-татарский канал, что мы там не отчитываемся, что от казначейства имеет там претензий. Это уже так, знаете, после вот Крым-Реалии, это уже такая как бы, ну, лукавство второго порядка, это просто в статье мы уже упомянули. Там все просто пронизано вот этим манипуляциями, лукавством. Это несерьезно. Мы сообщили уже об этом и в польский Сейм, и в литовский Сейм, и в Европарламент, и везде. Так что с нами так обращаться, как с папуасами, как я вчера сказал, применил такой оборот, он не понравился министру, но мы правда не папуасы. Мне этот оборот тоже не нравится. И вот не получилось, понимаете? Айдар, давай подключим к нашему эфиру сейчас журналиста Ларису Волошину. Она с нами на прямой связи. Лариса, здравствуйте, витаем вас. Здравствуйте, друзья. Лариса, я вы слышали? Послушала все, что вы говорите. Да. Да.
Говори, Ларис, а ты не прочитала? Половину... Да, извини, пожалуйста, говори. Я не читала статью, я обязательно ее прочитаю. Из того, что я поняла, я примерно пришла к тем же выводам, что это спланированная атака. Персонально на АТР. То есть тут в данном случае вопрос не в крымских медиа. Это вот исключительно план убрать АТР. А за что? Почему? Я услышала от... Знаете, во-первых, любое неконтролируемое СМИ сейчас — это большая такая ересь перед властью. Во-вторых, надо понимать, что стратегическое значение телеканала АТР, оно намного больше, чем некие чиновники и желание распорядиться бюджетами, потому что АТР, по сути, является таким комьюнити-медиа, то есть медиа-сообществом, медиа-громадой. Есть крымско-татарский народ, это его медиа, это не крымская медиа. Вот обратите внимание, что происходит. Пытаются противопоставить украинские и крымские медиа АТР, заставить конкурировать за одни и те же деньги. Хотя абсолютно понятно, что никто из нас, ни Крым Реалии, ни ЮА Суспільне Крым, ни Черноморка не могут давать тот контент и работать для той аудитории, для которой работает АТР. Абсолютно очевидно, что АТР имеет связь обоюдную, между прочим, с оккупированными территориями, с крымско-татарским народом. Люди звонят в эфиры, люди передают информацию, люди комментируют. Из эфиров идет информация, понятная людям, о чем идет речь. То есть, в принципе, те программы, которые делаются, те же исторические программы, они делаются о ветеранах крымско-татарского движения, которые известны каждому крымскому татарину и абсолютно неизвестны на материковой части Украины. Это медиа-сообщество. И попробовать заменить это медиа просто невозможно. Но у кого-то блеснула гениальная мысль. Так вот, из того, что я поняла, видя происходя, мне кажется, что было принято решение заменить АТР неким государственным крымско-татарским телеканалом. Что-то сделать по принципу телеканала «Дождь». Что-то такое, что будет вещать на крымско-татарском языке. Я, кстати, подозреваю, что министерство имеет уже, в общем-то, в принципе, на примете тех, кто бы этим занялся, кто не против этим заняться. То есть авантюристов всегда много. Но суть в том, что помимо того, что АТР является символом. Это все-таки, я еще раз повторяю, это медиа определенной направленности, которую изменить, которую подделать будет невозможно. И в итоге что мы получим? А теперь мы уже подходим к ответу на вопрос «зачем?». Уничтожение АТР и попытка замены его чем-то. Но это по своему уровню похоже на попытку заменить из помещения АТР, на оборудование АТР голос свободного народа голосом некого оккупационного милета. Но вот это вот так. То есть фактически люди даже не понимают, что, попытавшись создать имитацию, они нанесут оскорбление. То есть оскорбление народу, который находится на оккупированной территории. Плюс это очень недвусмысленное послание о том, что те, кто не согласился с оккупацией, те, кто оказывает ей сопротивление, что, мол, это глупцы, потому что гораздо безопаснее и счастливее можно жить под пятой у оккупанта. Это послание. И поэтому я думаю, что все, что происходит вокруг телеканала АТР, да, безусловно, в этом участвуют чиновники. Скорее всего, в этом участвуют проходимцы, которые прямо сейчас раздают обещания, что они могут легко заменить АТР на какой-то другой правильный государственный крымско-татарский телеканал. Но Лариса, я им могу посоветовать, памперсы пусть поменяют сначала, перед тем, как будут нас на кого-то заменять. Да? Мы не одноразовые изделия. И опять, как люди все судят и говорят, и предполагают, и думают, когда что-то делают, и предполагают только о себе. Значит, себя такими считают, что можно не настоящим что-то заменить. Что крымским татарам можно впарить фейк какой-нибудь, дать погремушку,
кормушку, бусы, да, сказать этим папуасам, что вот тут кто-то будет вам там на вашем языке что-то там прокудахтывать. Нет. Мы народ с великой историей, мы народ с историей в том числе медиа. Мой личный предок дальний, Исмаил Бей Гаспралы, пусть загуглят себе там, да, это один из тех, кто издавал человек первую газету вообще, тюркоязычную, вообще в тюркском мире, да, в Российской тогдашней империи. Вот. И некоторые представления о том, что такое пресса, он 40 газет и журналов издавал, да, по нынешним временам это был медиан-холдинг большой, да. Мы отличаем крымские татары, умеем читать, писать на многих языках мира, мы отличаем фейки от ненастоящего. Мы не люди с Папуа-Новой Гвинеи, и наши чиновники это не Миклуха Маклай, да, вот, поэтому свои идеи вот эти насчет замены нам фейками, да, что мы дадим им там вот деревянный автомат, как ребенка, и будут он бегать с ним. Нет, такого не будет никогда. Я всех призываю думать об одном. Если вы объявляете войну крымским татарам, ментальную войну какую-то, вот такую пропагандистскую, вы прям в зеркало посмотрите и увидите того человека, кто в итоге в этой войне пострадает, кому вы на самом деле объявили войну. Не надо считать нас идиотами, не надо считать нас дураками, беспомощными. Мы умеем защищать свой народ, умеем защищать интересы Украины, умеем защищать интересы крымских татар и других, кстати, граждан Украины, которые все к нам тянутся, потому что видят, что мы настоящие, что мы не фейк, которым можно надуть, там, сдуть в нужный момент, который там будет вяло что-то за какие-то, там, я не знаю, ковришки, будет что-то там подвякивать власти, выполнять какие-то заказы. Мы не на заказ вот работаем. Наш заказчик находится в Крыму. Это человек, который сидит там у телевизора. Это наш заказчик, это правда. Вот и то, что мы на Запад должны показывать хронику преступлений русских, да, и нам в этом никто не помешает. Вот хоть там пусть все изведутся, пусть все исхитрятся. Они думают, что они самые хитрые. Нет, они не самые хитрые, не самые умные. Вот, и есть и поумнее, да. Вот, и у нас все в порядке с интеллектом, со способностями. Лариса, оставайтесь, пожалуйста, с нами на прямой связи, а мы сейчас подключим телефоном народного депутата Украины из «Слуги народа» Евгению Кравчук, которая нас сейчас слышит. Пани Евгения, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Витаю, Евгения. Евгения, ну, для начала, что скажете относительно той ситуации, которая сегодня снова оказался телеканал АТР, первый крымстатарский единство? Я вас трохи погано чую, але ну, з того, що я зрозуміла із запитання, це да, моє ставлення до ситуації, яка склалася щодо фінансування каналу АТР. Да, для начала, да. Да. Ну, якщо говорити про ну, взагалі фінансування АТР, то це ж вже не перший рік, і ще минулого року це було у відомстві Мінкульту, Міністерства культури та інформаційної політики, і в там нашого комітету, бо я є представником комітету гуманітарної та інформаційної політики. Але з 2021 року загалом фінансування мовників, які мовлять в тому числі на окуповану територію, перейшло до Міністерства з питань реінтеграції і відповідно іншого профільного комітету. Тому, на жаль, ну там ми особливо не впливаємо на цю ситуацію всередині, але якщо говорити про там напрацювання якоїсь моделі фінансування, то ми звичайно готові як гуманітарний комітет до цього підключитися, якщо буде потрібна відповідна допомога профільному міністерству. Загалом, ну, філософія фінансування на конкурсній основі, вона не є чимось новим, і я особисто для сфери культури, наприклад, її підтримую. Це там створення Українського культурного фонду, Інституту книги, тобто агентств, які фінансують галузь в варіанті грантів на конкурсній основі. І ну, мені здається, що це сама філософія державних грошей має йти в такому напрямку. Це правильно. Але якщо говорити про релевантність, про там ну, вагу цього мовника, про кількість глядачів і ну там якусь певну репутацію серед усіх цих мовників, які подалися, то безумовно АТР, ну, на мою думку, мали би претендувати на якісь ну там більшу суму фінансування. Я вважаю, що це ну недостатня кількість грошей, це там, якщо не помиляюсь, 50 мільйонів, 50,5 мільйонів загалом на всю для всіх мовників. Безумовно, це цього недостатньо, але ми всі прекрасно розуміємо, в якому форматі верстався бюджет на 21 рік. Це там після ковіду.
ковіду, після пандемії, після секвестру, який ми пережили протягом 2020 року. Можливо, якщо вдасться, то я, безумовно, як депутат підтримую збільшення фінансування цієї статті. Евгения, это Айдер Муждабаев. Селям алейкум. Да, Жень, я там сегодня написал текст большой, я отправил всем депутатам, включая и тебя, отметил там на «Украинской правде», где я подробно задавал этот вопрос, там все предельно ясно, я прошу и тебя, и твоих коллег, патриотично настроенных людей, просто прочитайте спокойно, там все понятно становится с этой ситуацией, потому что, конечно, это не то, что правильно ты говоришь, там галузь культуры, там другая ситуация. История с АТР – это вопрос политический, это совсем другое, и поэтому не буду пересказывать, просто прошу вас прочитать, и, соответственно, там есть в конце обращение к нашим конкретно народным депутатам, патриотически настроенным, в том числе, когда я это говорил, я имел в виду в том числе и тебя, там, Никиту Потураева, людей, которых я лично знаю и не знаю, из «Слуг народа», из других фракций. Я вас прошу этот вопрос рассмотреть, потому что вы, наверное, сами уже все понимаете, что что-то там не так. Просто в этой вот тексте я подробно все расписал, там все всем понятно. Спасибо большое, если найдете время. Так, звичайно, я бачила цю статтю, ще не прочитала, але обов'язково її прочитаю, і будь-яка там допомога з боку інформаційного комітету, гуманітарного комітету, ми готові до якихось там консультацій, допомоги колегам, бо я ж кажу, що ще до 1 січня це було у відомстві іншого міністерства. Та я знаю, Жень, я розумію, що це там напряму це зараз не ваша відповідальність, але загалом це відповідальність у всіх депутатів, так? Тобто це ж просто... Тому ми готові до того, щоб якимось чином там своим досвідом допомогти знайти нормальную модель, яка бы всіх влаштувала. Да, вот, кстати, пани Евгения, можно ли разработать на законодательном уровне какой-то механизм, который бы гарантировал финансовую помощь телеканалу АТР, чтобы Первый Крымстарский с каждым годом не сталкивался вот с подобной проблемой? Розумієте, в чому питання? Я, хоча я там великим вашим прихильником і симпатиком, але я все-таки звикла назвати речі своїми іменами. Мова йде про фінансування комерційного каналу, тобто приватного каналу. Ні, у нас нет, Женя, нет. Безумовно, ви втратили там техніку, Евгения, я, пожалуйста, послушай меня, пожалуйста. Вот я говорю как человек, который лично знает, да? Вот это такая, я понимаю, что ты не специально это делаешь, но само понятие, что мы коммерційный канал, это манипуляция певная, да, она внесет в этих словах уже есть манипуляция. Я ни в чем не обвиняю тебя, да, но просто... у нас вчера, смотри, просто я скажу 3 слова просто. У нас вчера глава Конституционного суда Литвы прислал нам ролик свой в поддержку нашу. Да, слышишь, нет? Да. Вчера вот глава Конституционного суда Литвы, такой Дайнюс Жалимас, он большой друг Украины, он прислал нам свое видеообращение в поддержку АТР, и он там, как законодатель, как человек, знающий законы, да, он пояснил, что такое АТР. Это по форме, это канал не государственный, но это не имеет значения никакого, потому что есть такие понятия, и их законодательно можно ввести, и вы на это способны, как законодатели. Вот он ввел 3 понятия. Это государственная задача. Если государство ставит задачу политическую, да, вещание крымско-татарского сохранения на Крым, то есть нужно, не нужно, первое. Второе, есть такое понятие, как некоммерческая миссия. Это не важно, какой СМИ будет, оно выполняет некоммерческую миссию согласно государственной задаче. И поэтому оно получает государственную помощь. И третье, что он сказал в своем обращении, это законодательный уровень решения проблемы. То есть проблема эта должна быть снята просто потому, что это не конкурс на размещение культурных роликов, что действительно там это нужно. Это не конкурс там на реализацию какой-нибудь программы образовательной. Это просто другое. Это политическое решение государства. И я уверен просто, что если вы захотите, то законодательное решение этого есть. Я знаю подобные решения во Франции, в Голландии. Это просто, а тем более у нас война, и у нас Крым оккупирован, и мы беженцы в собственной стране. О какой коммерцийности может идти речь, Жень, если мы отказались?
от всего, даже близко к коммерческому вещанию. То есть у нас нет ничего развлекательного. У нас только репрессии, смерть, война, и ужасы, и документация преступлений русских. Нам никто рекламы не даст. Мы не показываем ничего веселого. Мы не показываем никаких там магазинов. Там, мы, короче, вообще от всего коммерческого отказались. То есть можно говорить, что мы не государственные, но говорить, что мы коммерческий канал, этого точно нельзя, да? І у нас є некомерційний. Але юридично, ми ж говоримо про юридичні процедури. Я просто уже багато разів стикаюся з бюрократичними юридичними процедурами, які фактично через там якісь проволочки і визначення юридичні не можуть бути там організовані поза конкурсом. Тобто юридична особа є приватною власністю. Тут це теж треба розуміти. Тоді треба прописувати окремий механізм. Ну, конечно, я про это и говорю. Жень, я про это и говорю. Я как раз про это. Бо чесно, от моя, якщо запитати мою особисту думку, то моя особиста думка, що має бути якесь гарантоване фінансування, але це не вся сума, якась сума яка гарантована, але решта має бути отримана на конкурсній основі. А с кем мы должны конкурировать, Жень? Где те фирмы, компании, которые работают в оккупированном Крыму? С кем мы будем конкурировать? Наскільки я знаю, то подалися 14 мовників. Можливо, це неправда. Я просто, во-первых, это неправда. Во-вторых, уже есть заявление о том, что люди отказываются делить деньги АТР. В-третьих, есть просто прямая ложь министра, который вчера здесь в прямом эфире мне и Нине Соколовой сказал, что ему подали документы сайт Крым Реалии. Он это сказал, я сразу не поверил. Да, это просто дичь, потому что это уголовное преступление американское. То есть это прямая подтасовка. Мы видим, что это все манипуляции. И самое главное манипуляция, если ты залезешь, посмотришь вот эту статью мою, да, там просто все разложено. Как они, Минфин выделяет деньги по статье субсидий, там есть определенный четырехзначный код. А потом вдруг в январе они превращаются в конкурсные деньги. А в каких конкурсах мы должны участвовать? У нас что, два народа там, или может у нас какие-то фракции есть в народе? Или что это такое? То есть это, знаете, это искусственная очень вещь. Але ви ж не монополізували. А какая монополизация? У кого-то есть, Жень, у кого-то есть желание быть крымскими татарами еще? Это, знаете, как анекдот, кто-то темнокожий читает Тору, и там старый такой еврей склоняется, говорит: молодой человек, вам мало того, что вы черный, но у нас нет желающих больше быть крымско-татарским телеканалом. Это невыгодно, поверь мне. Это не имеет никакой прибыли. Мы отказались от всего мирского, от всех развлечений, от всех коммерцийных дел. И это политический вопрос. Поэтому я прошу ответить всех на один вопрос. Мы нужны или не нужны? Если нужны, то я вижу вообще по-другому. Жень, знаешь, как это? Вот чтобы министр профильный пришел к нам и сказал, наверное, уже следующий министр: скажите, а почему, давайте больше будем на Крым делать программ, давайте мы вам сделаем такое вот финансирование, такую поддержку, да, что вы в 2 раза больше новостей делаете, а давайте еще по-английски новости. Вот мы платформу крымскую запускаем, вот президент сказал, давайте вы будете делать ежедневный выпуск на английском языке, чтобы президенту было что сказать про Крым. Вот мы в сутки круглые вещаем про репрессии, у нас полный архив репрессий, да. В это время нам говорят: значит, тут надо встать в очередь, здесь вы должны конкурировать с Донецким каким-то районным радио, здесь это какие-то помехи идут, это помехи в эфире, да, помехи в эфире, причем в том эфире, в котором должны быть не помехи, а вот вы мне в спину должны меня толкать и говорить больше, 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 больше. Ну, президент же говорит, мы хотим вернуть Крым. Ну, это не стыкуется вообще. Я понимаю, что это не к тебе, но я просто поясняю. Подождите, ситуацию. это вопрос как раз-таки к вам тоже, к вашему профильному комитету по информационной политике. У нас в відомстві нашого комітету немає ні канала «Дом», який мовить на окупованій території, ні загалом мовлення на окупованій території, тому що з 1 січня це профіль іншого комітету і іншого міністерства. Саме тому я кажу, що ми готові підключитися до напрацювання цього механізму. Дуже дякую тобі, Женя. Просто ще раз прошу уважно прочитати те, що я написав. Там все фактологічно. Я про це вже повідомив і депутатів Європарламенту, і депутатів Польського Сейма, і повідомив багатьох там і дипломатів
дипломатів і журналістів про те, що все мають знати правду. І наша держава має просто нарешті визначитися, чи є підтримка кримськотатарському вмовленню в вигнанні в своїй країні, чи немає. Якщо немає, ми будемо звертатись там до Конгресу Сполучених Штатів нарешті. Ну, просто таке приниження, це просто я не хочу, щоб на іншому там кінці нашого етеру люди в Криму плакали, там, а ми плакали, і дзвонили нам і плакали, і вони казали, що нас все там кидають, ми не потрібні більше. Це не про конкурси йдеться, це не про мою там зарплатню, це взагалі не про це. Це йдеться про державну політику. Дякую за увагу, і все ж таки це наша спільна справа, Женя. Дякую. Я точно обіцяю там розібратися в цьому питанні. Дякую. Дуже Дякуємо дуже. Евгения Кравчук, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» была с нами на прямой связи. Лариса Волошина, журналист, нас слушала все это время. Лариса, действительно, насколько в условиях информационной войны, в условиях, когда телеканал АТР, можно сказать, стоит в авангарде информационной войны за деоккупацию, вот эти конкурсы приемлемы? Смотрите, есть несколько вещей, о которых мы уже говорили, и которые я заметила. Ну, во-первых, вот эта отсылка «Вы коммерческий телеканал». Ну, друзья мои, у нас есть механизмы, в том числе упомянутым госпожой Кравчук Украинским культурным фондом, есть прецеденты, есть проекты, в которых, например, писатель пишет книгу и, безусловно, получает гонорар. Коммерческое, частное, приватное издание издает эту книгу и, безусловно, каким-то образом получает деньги от фонда. Но сама книга раздается бесплатно, она не может быть продана. Аналогичные проекты, например, были вложения в книгу «Девчата зарезают косы», которая выпускалась за деньги Украинского института памяти. И она стоит 0, посмотрите. Ее можно заказать, купить и так далее. Фактически отсылка к тому, что АТР является приватным телеканалом, она не очень корректна, потому что Украина имеет возможность поддерживать те или иные уникальные продукты при условии отсутствия коммерческой выгоды. АТР не продает рекламу, он не продает тампоны и кетчупы в своих эфирах, и прекрасно. То есть в чем проблема? Нету прибыли. Второй вопрос, который очень... То есть, в принципе, государство могло бы быть заказчиком в данном случае. Второй вопрос касается конкурса. Даже если мы услышим чиновников о том, что должен быть конкурс, таков закон. Но, друзья мои, нельзя устраивать конкурс между крымско-татарским телеканалом и медиа, которые вещают на Крым. Это все-таки разные вещи. А вообще как это соревнование крымских татар и украинцев? Это что вообще в оккупации? Да. То есть у нас в гетто, да, мы будем устраивать соревнования между этническими общинами, что ли? Это что такое вообще? Кому это в голову пришло? Кому это куда на что налезло вообще? Я прошу прощения. Мирные жители. Вы же видите... Я с вами согласна, это то, что мы слышим. Но есть же другие медиа, У нас есть... Я подчеркиваю, крымско-татарский. Ларис, а я скажу, у нас есть и другие кандидаты в министры тоже. На конкурсной основе можно их тоже отобрать. Если как-то один не соответствует, не понимает, путает СМИ американского конгресса с я не знаю чем, да, наверное, человек не понимает, если он считает, что крымстатарское вещание это то же самое, что украинское вещание, и этого надо путать обязательно, именно так, то есть такие украинцы, да, такой такой забег, да, в гетто, в Варшавском. И стоят, люди от разных кварталов, да, там эти, допустим, такие, евреи, это немножко такие из другого города, но свезли в одно гетто, да, и они, должны бежать этот забег, они такие все голодные, у них там не хватает еды, там у них их ограничивают во всем, да, они нереально еле существуют. И такой выходит красивый такой чиновник, такой, мы хотим вам помочь, Сахарок, да, Сахарок, и вы бодрый такой белый красивый дядечка с Сахарком, а вы бегите, кто прибежит, это мой любимый анекдот. Знаешь, это мальчик, мамочка кладет конфетку и говорит, на, возьми. Так смотрите, ой, а у тебя же ручек нет, сыночек. Сын заплакал, говорит, я согласна, нет ручек, нет конфеток. Это все безумие.
Это все, вот если Это спокойно рассуждать, это позор такой. Да, конечно. Это вообще закрыть глаза и зарыться под стол просто. Вот реально. И вот эта попытка спрятаться за формулировками, не слышать аргументов, которые, в том числе крымский, о том, что крымско-татарский телеканал не равняется телеканалу, вещающему на оккупированную территорию. Это разные вещи. То есть я в этом вижу такой элемент, знаете, такого Издевательство. издевательства великодержавного расизма. Но это дискриминация, друзья мои. Делать вид, что крымских татар нет, и что они, в принципе, для них их интересы, их история, их информация, которая им нужна, это просто переведенные на крымско-татарский язык, непонятно кем, непонятно как, некий контент. Дякую. Будет вещание. То есть, в принципе, я думаю, что если министерство будет требовать проводить некие конкурсы, то тогда необходимо ставить условия, что в условиях этого конкурса должно быть прописано, что это крымско-татарский мовник. И посмотрим тогда, сколько из этих... То есть они должны тогда четко прописывать условия. Но крымские татары же как, Ларис, мы же как? У нас в оккупации, как у каждого, свой золотой прииск. Мы спокойно берем, я прихожу, открываю сейф и основную канал крымско-татарский. И все. Ну, тогда у нас так все действует. У нас примерно 14, в какие дни 15 телеканалов, да, в какие там 16, кто-то там заснул, не проснулся, там отдыхает. То есть все это все цирк, вот такое, знаешь, недостойное обсуждение. Это не разговор с государственным деятелем. Вот вчерашний мой эфир с Резниковым, это просто, его можно крутить как учебник просто. Того, как не надо делать. Просто мне неудобно. Потому что там одно на другое наслаивается, и начинаешь разбирать по словам, по фразам. Ну вот почитай мой текст в «Украинской правде». Там все не стыкуется. И тут не стыкуется, и там не стыкуется. И здесь не совсем правда, и там совсем неправда. А здесь не совсем точно. А здесь, и там, и все. И в итоге дырка от бублика. Мы смотрим, как мне неловко. Я не хочу краснеть за свое правительство и за свою страну. Ну не хочу. Ни перед иностранцами, ни перед нашими людьми в оккупации. Тем более. Извини, я тут размитинговался. Спасибо вам большое, Лариса. Дуже дякую вам. Чухсагл, нас Лариса Волошина. А может, Лариса что-то еще не сказала, а то тут Муждабаев разошелся? Друзья мои, в принципе, я могу выразить только солидарность с вами. Я считаю, что все крымские медиа абсолютно должны последовать примеру Крым Реалии и заявить публично о том, что они не будут участвовать в этих конкурсах, потому что считают их дискриминационными. Это вопрос дискриминации. И мне бы хотелось видеть вслед за Крым Реалиями просто вал вот подобных заявлений. Дякуємо. Лариса Волошина, журналист, была с нами на прямой связи. А к нашему эфиру сейчас подключается народный депутат Украины, фракция «Голос» Наталья Пипа. Она с нами сейчас на прямой связи. Пани Наталья, витаем вас. Доброго вечера. Как вы думаете, почему сегодня правительство Украины дискриминирует крымских татар, фактически оставляя первый крымстарский телеканал АТР на грани существования? Ну, тому що воно не поважає своїх громадян. І це єдина причина. Чи це причина, що їм підказала це Росія зробити, чи це їхня власна ініціатива? Ну, це вже інше. Я вважаю, це таки ціленаправлена робота Росії і ФСБ. Але в будь-якому випадку відповідальність нести їм, бо це їхні рішення і то, як вони умови складають. Тому я думаю, що як фракція «Голос», включно з Рустемом Умеровим, перш за все, ми будемо виступати публічно і політично, говорити про те, що це недооцінення власних громадян, які як українці етнічно завжди проживали на території Криму, українці в плані, що це корінне населення, як і українці в Україні, так і кримські татари, і мовник їхній має бути, і ми будемо на це звертати увагу і говорити про те, що умови цього конкурсу мають бути переглянуті. Ви знаєте, по-перше, я дуже дякую вам, пані Наталя, за те, що ви, за ваше порозуміння просто проблеми. По-друге, я, на жаль, з вами особисто не знайомий, але як депутату я просто вас прошу, я тим, кого знав, я помітив там чи надіслав, зайдіть, будь ласка, на «Українську правду», це в розділ «Блоги», і там є, тобто стаття за моєю підписю, але це наше колективне бачення, воно склалося так з багатьох
спілкувань з чиновниками, і останнє було вчора, коли до мене прийшла і Ніна Соколова, і вона долучила до ефіру, він раніше не долучався, саме пана Резнікова. І що там було потім? Так? Там жодного скандалу там не було, просто ми потім перевірили те, що він казав в етері, і виявилося, що це, м'яко кажучи, не все правда. І вже скасував інформацію про участь в цьому нібито конкурсі на наші гроші, які були субсидією і раптом перетворилися на інше кодування вже всередині міністерства на конкурсні засади. Так? І вони відмовилися брати участь в дерибані грошей, які передбачені на існування, я підкреслюю, існування кримськотатарського телеканалу АТR. Це перше. Це друге. Там просто це, на мою думку, ви дуже все правильно, мені здається, кажете. Це просто геть аморально. Під час анексії тимчасової окупації Криму, частини Донбаса, ставити на змагання кримських татар і українців, кримських татар з українцями. Це що таке? Це що за таке порівняння? Як ми будемо міритися? Своїм горем чи чим? Тобто на підтримку всі мають розраховувати. Це геть не така не змагальна логіка тут має бути. Це друге. Я вас підтримую і враховувати, що канал вже працює і існує, і тут, власне, шляхи для розвитку. Я розумію приблизно, скільки коштує канал, його отримання і як створення якісного контенту, а скільки треба зусиль. Тому, насправді, ваш мовник ціную, і ми будемо відстоювати, щоб кошти залишалися і працювали далі. Звичайно, що від міністра багато залежить, але, як ви правильно підмітили, в цій країні міністри не вічні, як і будь-які інші, а вічні громадяни і Конституція. Тож ми будемо відстоювати всіма ж можливими шляхами. Пані Наталя, ще я хочу додати, що просто це, знаєте, багато хто нам каже, це не можна вирішити, це такий кут законодавчий, це просто маячня. Через те, що, наприклад, учора нам надіслав своє відеозвернення на підтримку АТР ніхто інший, як голова Конституційного суду Литовської Республіки Даніус Жалімас, великий друг України, людина, яка, саме ця людина, саме цей суд першим визнав незаконність і порушення міжнародного права саме в рішенні Держдуми Російської Федерації і Конституційного суду Російської Федерації про так зване приєднання Криму до Росії. Тобто це просто людина, яка все базово знає. Це перше. Друге. В Литві ж теж є такі певні традиції. В інших країнах теж є. Просто тут він сказав дуже класні речі. Там в кінці цієї моєї статті, яку я просто вам дуже прошу вас прочитати уважно, там це лонгрід, а ви будете задоволені, я впевнений. І там написано так, він сказав, що існування АТР – це державна задача, державна, тобто це задача держави, вона ставить задачу політичну, щоб це було. Крапка. Друге, є таке поняття некомерційна місія. Тобто, незалежно, нам кажуть, ви комерційний канал, але в нас немає комерційного мовлення, в нас немає розважальних програм. Ми тільки про горе, про біль, про сльози розмовляємо, документуємо злочини Росії. Тобто, це не комерційний контент, тому є поняття суто юридична, законодавча, некомерційна місія каналу, який вирішує державну задачу. І третє, що це питання, зрештою, має бути вирішено на законодавчому рівні, щоб такого не відбувалося більше, щоб нам змагання не влаштовували, щоб не перекодовували вже всередині міністерства гроші з субсидії на конкурси тощо. Я дуже прошу вас розібратися в цьому. Там просто пряме звернення до таких депутатів, як ви, до патріотичних людей, просто з різних фракцій, окрім ОПЗЖ, ми зрозуміємо, там все проти, да? Всі проти. І там є пряме звернення нас. І ми звертаємося і до вас, і до парламентів інших країн. Ми просто, якщо це не буде вирішено тут, просто немає іншого варіанту, як нам просто. Це ганьба для країни, я розумію це, я не хочу це, ніхто цього не хоче. Але доведеться звертатися до міжнародних інституцій. І там просто ніхто це не зрозуміє. Як Дайнюс, голова суду, сказав мені, я просто не розумію, в чому проблема, чому ваша держава не може це вирішити. Вибачте за таку довгу промову. Тому що в нашій державі ж при владі недостатня кількість
кількість державників, які справді думають про державу і громадян. Це єдина причина. Та і те, що Росія і ФСБ робить свою роботу, це одне. Інше, що їм ніхто не протидіє і не робить цього. І зокрема про Резніка, якби по ньому непомітно бажання справді вирішити питання окупованих територій. Він займає на цій посаді, а він вміє працювати, але крім вміння, професійності дуже важлива доброчесність і бажання. От цього за ним непомітно, и це треба в нього вимагати різними шляхами. Пани Наталья, вы несколько раз отметили, что к ситуации с телеканалом АТР причастная непосредственно ФСБ и Кремль. На каком уровне могло быть принято подобное решение? Не предательство ли это национальных интересов Украины? Если так, то вообще можно ли рассчитывать на какую-то стратегию по деоккупации Крыма, о которой нам сегодня говорят, об эффективности работы той же самой крымской платформы, которую инициирует Зеленский и так далее? Не профанация или тогда это все? На моє переконання, профанація. Я думаю, що це спосіб заговорити, спосіб тягнути ситуацію. Насправді, щодо Криму робиться ще менше, ніж щодо Донбасу на даний момент. І тому, наскільки конкретно пряма вказівка ФСБ, я не є СБУ, щоб, звичайно, відкрити, побачити цю операцію і довести її, але по спостереженнях, по тому, як це зазвичай відбувається і як ми потім читаємо, зокрема про справу вагнерівців речі. Тобто мені це виглядає так, коли ми говоримо, що в нас Конституційний суд України перебуває під владою Росії чи Офіс президента, то я думаю, що якби багато ініціатив такого роду може йти від Офісу президента, що з одного боку ми робимо кримську платформу, а з другого боку не робимо нічого, щоб продовжувати фінансування АТР. От тому, я не можу сказати, що це точно 100% так, але я не виключаю такого розвитку подій і воно дуже вкладається в загальну картину. Ви знаєте, відомий український дипломат Роман Безсмертний, тут вчора був у нас в етері, і на його думку, ось він же колишній, правда, там трохи більше ніж місяць, він був головою-представником України в ТКГ, саме політичній подгрупі, але був звільнений, як він вважає, за неспівпадіння думок з політичним керівництвом. Так? І ось він, і це його просто думка, що таке собі це могло бути замовлення на чи просто придушення, чи скорочення каналу АТР, на якби поніження статусу і там голосу Кремля і кримських татар. І це може бути, він припускає це, частиною якихось таємних домовленостей по ТКГ. І ми просто, те, що ми бачимо, такі підозри, як у вас, в нас виникли відразу, і вони тільки підкріплюються новими фактами, новими словами, новою брехнею, яка одна на другу там одна за другою йде. Ось як ви думаєте, чи можуть бути якісь там домовленості, про які ми не знаємо? Не знаю, наприклад, якщо там телеканал АТР не буде мовити окупанти, може бути там, може когось віддадуть заручників, яких давно обміну не було. Чи може бути наступне питання, коли там АТР там на радість їм не стане, як би не стало, да? То наступним кроком буде публічне обговорення постачання води північно-кримським каналам. Як ви думаєте? Може бути. Тому що насправді ми всі зрозуміємо, що політика і міжнародна, і внутрішня – це питання домовленостей, які тільки оглядачі окремі розуміють аналітику, що за що домовились. Тому це цілком можливий варіант, адже коли там, я думаю, на вагу ставиться питання, того, що є можливість показати шоу, що в нас повернулись наступні люди, ми бачимо, що наші полонені, які вертаються, вони щасливі бути вдома із рідними, але не говорять, я не для цього йшов, часто потрапляв в полон, чи йшов на бойові дії, щоб мене просто на когось обміняли, а питання не вирішили. Більшість цих людей хоче
вирішення конфлікту і вирішення питання, а не просто Сорвався, к Да, зірвався дзвінок. Дякуємо, пані Наталія Піпа, Наталі. народний Да, депутат. дуже розумна України. Це людина. клас. Знаєш, Да. просто я відкриваю для себе все більше і більше таких притомних депутаток від різних фракцій. Це дуже приємно. Люди, з якими можна і треба розмовляти, на відміну від багатьох чиновників, які просто поводяться як папуги якісь. Просто я навіть не буду про міністра розповідати, достатньо вже там претензій висловлено, а там і ось ці заступники, всякі там голови якихось там відділів, вони в них взагалі там вони розмовляють з людьми, як я не знаю там. Ну, дуже правильно відмітила пані Наталія, вона сказала, що недостатньо державників в країні. З нами зараз на прямому зв'язку, як мені підказують, Андрій Шкиль, народний депутат України 1, 2, 3 та 4 скликань, політолог. Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаю навзаєм. Вітаю вас теж. Пане Андрею, ну вы слушали нашу беседу с народным депутатом Натальей Пипой. Вы в курсе всего происходящего. Что скажете? Как вам? Ну, це я можу це охарактеризувати тільки одним. Це ганьба для держави Україна. Взагалі ця дискусія, яка у нас зараз відбувається, це ганьба. Це вже ганебна ситуація, в якій опинилися і держава, і державники, і всі державні діячі, які перебувають в Україні, які мають стосунок до формування державницького світогляду. Навіть ті, які хочуть допомогти, все одно, і які думають інакше, в будь-якому випадку тінь падає на всіх. Тому що є відповідальність, і ця відповідальність мусить бути розділена. І, чесно кажучи, я не знаю, наскільки треба бути людиною недалекою, щоб не розуміти, яка шкода завдається не тільки зовнішньому, але в першу чергу внутрішньому суверенітету. Тому що забезпечення цього внутрішнього суверенітету – це головне завдання будь-якої держави. Що таке внутрішній суверенітет? Це впевненість в тому, що держава, в якій ти живеш, в якої ти є громадянин, захищає тебе, твої права і гарантує тобі можливості. Рівні зі всіма. Ну і на превеликий жаль, Україна в даній ситуації тут знов змушує провадити ось таку дискусію. Змушує шукати фінансування каналу, який мусить, як на мене, мати не просто державну підтримку, а гарантії держави в тому, що буде забезпечена і частота, і віщання, і всі ті атрибути необхідної роботи, які має мати канал, з яким опікується держава. Це дуже важливо для того, щоб доносити позицію України щодо Криму, щодо в нинішній ситуації, щодо розв'язання проблеми, щодо повернення Криму. І це підтримка, я розумію, це підтримка пряма і безпосередня підтримка людей, які переживають зараз, як і більшість українців нині, значно серйозну трагедію позбавлення батьківщини, окупована територія. І тут я не думаю, що останнім шляхом є міжнародні інституції. Доведеться, мені здається, що виходу іншого не буде, бо ці чиновники, які не розуміють тобто не розуміють, що вони мають зробити, то вони чекають вказівки. Якщо вказівки немає від президента, то, можливо, ця вказівка буде десь збоку. Я не бачу просто виходів інших, щоб розв'язати гарантовано цю проблему. Цю біду, я би сказав, це не проблема, це реально біда. Біда – це тоді, коли треба рятувати. Рятувати канал потрібно. І я думаю, для порятунку всі засоби є доречними, бо мета порятунку є важливішою, ніж засоби її досягнення. Звичайно, в межах здорового глузду ми це чудово розуміємо, але тим не менше. Пан Андрей, а что вы думаете относительно того, что, возможно, есть причастность России, Кремля и ФСБ к этой ситуации и о возможности каких-то договоренностей? Не виключаю. Я не виключаю цього. І просто я не виключаю того, що Росія тисне, що ФСБ працює, що є агенти впливу, які намагаються переконати людей, від яких залежить прийняття рішення, в тому, що пожертвувати малим і врятувати велике – це добре і так далі. Тобто це робота технологічна. Просто мене вражає, що є люди, які можуть цьому вірити. Є люди, які можуть ставити, скидати це на шайку терезів.
Я просто в це не вірю, що це люди, які роблять це несвідомо. Тобто, що таке ФСБ і засоби її впливу? Це ж не можна повірити, що якийсь міністр є просто агентом, в нього там немає посвідчення. В нього, напевно, якісь є радники, які радять, і він, можливо, на них хтось впливає. Але ці впливи, вони легко розшифровуються. Це все лежить на поверхні. Позбавлення етеру каналу, який формує, ще раз кажу, порядок денний майбутньої української держави, це є дуже зрозумілий і промовистий крок. І той, хто його підтримує, або той, хто пропонує це здійснити, мав би як мінімум бути людиною, до якої треба ставитися з підозрою. Якщо у когось державних чиновників є такі помічники, вони б мали би до них поставитися як мінімум з підозрою, а не прислухатися до їхніх порад. Тому що немає, я також чесно не вірю, що є ФСБ як явище, яке проникло і там впливає, тисне на якісь кнопки в чорних окулярах і з наклеєними бакенбардами. Ні, я думаю тільки про те, що це є агенти, що вони впливають і тиснуть. Але якщо такі легкі, піддатливі впливові українські чиновники, це їхня біда. Це не перевага ФСБ, це біда українських чиновників, це біда українських державників, це біда тих людей, які взяли на себе відповідальність за долю не власну, а держави і громадян, за яких вони несуть пряму безпосередню відповідальність і не тільки перед Богом. Я впевнений, що вони мають понести цю відповідальність і перед законом рано чи пізно. Дякуємо. Дякую, пане Андрію. Ну, в принципі, нам все зрозуміло. Ви знаєте, я ось просто моя особиста думка. Я вчора ж там випадково розмовляв там завдяки Яніні Соколовій з паном Резніковим. Мені не здається, раніше не здавалося і зараз не здається, що він дурна людина, яка що він дурень. Ні, він не дурень. І чомусь мені здається, що це трохи вище. Політичне рішення на такому рівні, тобто змінити статус грошей, субсидій нашої на конкурсні кошти і запровадити таємно на них конкурс, причому там, якщо ви почитаєте на «Українській правді», я все написав, там останнє моє в рубриці блоги, ви почитаєте, якщо цікаво. Я не вірю, що це все випадковість, що це рішення насправді міг прийняти стосовно телеканалу АТР, єдиного кримськотатарського, міг прийняти міністр, якому ось щойно декілька тижнів тому передали просто з Міністерства культури, інформаційної політики, передали нас не знаю, піклуватися, сказали про нас, і він такий раз раптом це зробив. Мені здається, що це річ не політична, і, можливо, воно приймалося вище за статус міністерства чи віце-прем'єрської посади. В будь-якому випадку відповідальність за це рішення несе не Резніков особисто. Несе президент країни, який гарантує, тобто хто є гарантом дотримання Конституції і прав людини? Не Резніков, а звичайно президент. Зрештою так, звісно. Відповідальність буде на ньому, а чи діє Резніков під впливом, я не знаю, агентів впливу, даруйте за авторизм, чи діяв з власної ініціативи, чи це є, не дай Бог, результатом якихось домовленостей, це мало ймовірно насправді, але якщо це, не дай Бог, так і є, то за результат цих домовленостей також несе відповідальність президент України, тому що він є головним, на кому зводяться усі точки, тобто він несе відповідальність за дотримання прав. І, як на мене, це пряме порушення прав кримськотатарського народу на отримання інформації і порушення прав українських громадян, які іншого, не кримськотатарського походження, а просто громадяни, які не отримуватимуть об'єктивну інформацію про окуповану ворогом територію України. Дякую. Яка є єдина для всіх. Чохсагунус, пане Андрію, дуже дякую. До побачення. Андрій Шкіль був з нами на прямому зв'язку, народний депутат України 1-го, 2-го, 3-го та 4-го скликання. Айдар, нас смотрят на YouTube. Для начала я бы хотела поблагодарить всех наших зрителей, которые нас здесь поддерживают в комментариях. Я читаю комментарии, которые нас поддерживают, в том числе финансово. Борис Меркулов пишет о том, что он поддержал телеканал АТР в размере 1000 гривен. Спасибо большое Борису, спасибо большое всем телезрителям телеканала АТР, которые нас поддерживают. Смотрите нас на YouTube, подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР. Можете
нас финансово поддержать, на экранах ваших телевизоров вы видите номер карты, куда вы можете отправить хоть 1, хоть 2, хоть 3 гривны. Сегодня каждая копейка для нас нужна. Ну и мы есть на Patreon. Можете подписаться на наш Patreon и стать частью большой семьи телеканала АТР. Частью большого всемирного войска в борьбе против огромного и кажущегося непобедимым сейчас некоторым зла. Но непобедимое зло только для тех, кто сдается. Мы не из этих. Смотрите это. У нас есть сейчас на связи народный депутат Украины из Европейской солидарности Иванна Климпуш-Цинцадзе. Она с нами на прямой связи по телефону. Давай ее подключим. И Пані Іванна, Пані Иванна, вітаю вас. Пані Иванна, ну что вы скажете? Вот мы в прошлом году с вами обсуждали вопрос перекрытия финансирования телеканала АТР. В этом году мы столкнулись с такой же проблемой. Почему из года в год все повторяется? Ви знаєте, мені це говорить про те, що, на жаль, наміри нашої влади стосовно, наприклад, того ж створення Кримської платформи і запрошення до неї усіх лідерів цивілізованих демократичних держав, воно не перегукується з реальною політикою держави на підтримку єдиного кримсько-татарського каналу. І якщо знаходяться кошти на велике крадівництво, то вони чомусь жодним чином не можуть знайти достатньо коштів для того, щоб підтримати інформаційну роботу на теренах Криму з кримсько-татарським населенням, з нашим населенням українським. Тому мені дуже прикро за цим спостерігати. І, знаєте, як на мене, це знову ж таки свідчить про якісь одночасні рухи нашої влади в різні боки. Тому що однією рукою вона ніби закриває кремлівські пропагандистські канали на теренах України, і я це рішення підтримую, а в той же час недостатньо працює інформаційно на підтримку, ну, зокрема, і каналу АТР. Це мені не зрозуміло. Знову ж таки. Пані Іванно, ну я вдячний вам, це Айдер Мождабаєв, я вдячний вам за те, що ви завжди підтримуєте нас, тобто ви така, ну, у вас ваш досвід, він свідчить про те, що ви все зрозумієте про це. І може бути єдина помилка є така серйозна стосовно АТР, яку там пропустили ще минуле скликання, ще те, що питання не вирішено було на законодавчому рівні. І тому що це є можливість маніпулювати. Да? Я просто прошу вас дуже, як авторитетну людину, насправді, у фракції, і взагалі у Верховній Раді. Я сьогодні спеціально для депутатів, і я комусь вже надіслав посилання, написав у рубриці блоги великий текст, це такий лонгорід, він такий подробний, але я прошу вас знайти там півгодини, не більше, може навіть менше. І обов'язково почитайте просто, я ось якби я для вас особисто це писав, просто я хочу, щоб все було зрозуміло. І там в кінці, там є частина висловлювання голови Конституційного суду Литви Дайніса Жалімаса, який просто надає рецепт нашим законодателям, як це вирішити. Просто там трьома там короткими формулюваннями. Якщо все ж таки я сьогодні з вами зараз розмовляю, ми з депутатами від СН, з депутаткою від «Голосу» розмовляли, я всіх прошу. Прочитайте, і просто ми надіємося на наших парламентарів патріотичного типу, скажімо так, з різних фракцій, щоб вони просто цю ганьбу припинили. Бо це знущання з боку чиновників, воно просто, ну, не має вже меж. І це ганьба. Нам головне важливо знайти 226 голосів на підтримку такої ініціативи. Ну, звісно, треба. Тому що це може бути, на жаль, не підтримано необхідною кількістю голосів із «Слуги народу». Але будемо працювати з ними. Безумовно, будемо працювати з тими, хто готовий чути. Якщо що, я особисто готовий прийти і щось там розповісти. Просто справа в тому, що якщо там просто статус цих грошей, які ми мали отримати, був переведений з дотацій на конкурс, на послуги міністерства. Це просто було зроблено всередині міністерства. Це Мінфін до цього не причетний.
це і Верховна Рада до цього не причетна. Ці гроші, це все знали, це гроші для нас, не для змагань між кимось і кимось. Да? І просто ви можете, я вірю, що ви можете це вирішити, і просто там в кінці нам в цій статті, це насправді наша там спільна стаття, там просто підпис моя, це наша особиста аналітика і думка. Ми просимо вас, як колектив АТР, сприяти вирішенню цього питання, бо якщо це не зроблять депутати наші, ми будемо просто, ми там відверто написали, в нас вже все готово насправді, звертатися до Конгресу Сполучених Штатів, до Європарламенту, до парламентів Польщі і Литви. Ну просто ми іншого виходу не бачимо, як це просто нарешті вирішити. Ну це неможливо так знущатися над людьми в окупації. Вибачте за таку довгу промову. Зі свого боку однозначно будемо робити все можливе і неможливе. І буду вдячна, щоб ви теж продовжили цю роботу і з колегами, нашими депутатами, які гірше чують, ніж ми. З усіма працюємо, з усіма спілкуємося. Дякую вам. Дякую вам. Дякуємо. Чохсагл, у нас Ивана Климпуш-Цинцадзе, народный депутат Украины, фракция «Европейская солидарность», была с нами на прямой связи. Ну что ж, пришло время прощаться. Но ненадолго, мы прерываемся буквально на несколько минут. Смотрите далее информационную программу «Заман», которая продолжает эфир нашего телеканала. А после в этой студии мы продолжим наш марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Мая будет в эфире. Корышкевич.